Nini oro ani sanmung le asa kebang kerai. Te sanmung botonglak asa kebang. Angle kaisa simise sanmani kisasek nini hamjak ma tekiaring. Nung bai ani bisingo tamo phelai mung tong nung saideman. Kubi kokte tatalse. Waisa phano bujiya nung ani bukhano bujina bo naya. Au tawana dinung angte kono din nono disturb khaigelak jalai gelak. Tangga hingkai tabule angbo buji mano joto bebakno. Abu rogani chaya te khasi ang marokse. Te ang tabukle abu no bosai mano. Je tongnai borokle emni phano tongnai. Pia je thangnani chai tongnai abu no 1000 bar chesta khaipano nargi maya. Haini bagino ang tabuk je khe tongmani abu baino happy tongo. Te kaham no tongdi nini hamjok mabo.